Le cri déchira l'air comme un couteau rouillé. Un hurlement primal qui n'appartenait à aucune gorge humaine connue. Seulement à celle d'une âme brisée en mille éclats. Marine s'effondra contre le mur de pierre craquelée. Ses ongles s'enfonçant dans la chair de ses paumes jusqu'au sang. Tandis que l'image se gravait en elle, son beau-père? Ce fantôme respectable aux tempes grisonnantes? Enlacé avec Noémie? Sa meilleure amie? Sa confidente? Celle qui avait juré fidélité éternelle sous les étoiles de la Costa Brava. « Comment as-tu pu » murmura-t-elle. Mais les mots se perdirent dans le vent salé de Barcelone. Emportée vers la mer qui, indifférente, continuait de murmurer ses secrets ancestraux. C'était l'été 2023. Et la ville vibrait d'une énergie paresseuse, imprégnée de l'odeur des figuiers mûrs et du jasmin en fleurs qui grimpaient le long des balcons du quartier du Born. Marine avait 25 ans. Une silhouette élancée forgée par des années de danse contemporaine dans les studios humides de l'Exemple. Ses cheveux châtains cascadant en boucles indisciplinées sur des épaules marquées par le poids invisible d'un deuil récent. Sa mère, Élise, avait succombé à un cancer fulgurant 2 ans plus tôt, laissant derrière elle un appartement haussmannien rénové à la hâte et un beau-père, Laurent. Un architecte français expatrié en Espagne pour un amour qu'il avait juré éternel. Laurent. Avec son accent chantant du sud de la France et ses yeux bleus qui semblaient toujours cacher une tempête, avait tenté de recoller les morceaux d'une famille en miettes. Mais Marine n'avait jamais vraiment pardonné sa présence. Ce intrus qui avait pris la place de l'absence comme un pansement trop serré sur une plaie ouverte. Noémie était arrivée dans sa vie comme une bouffée d'air pur. Une tornade blonde aux yeux verts perçants, originaire de Toulouse mais installée à Barcelone pour ses études d'art graphique. À 24 ans, elle avait ce corps athlétique sculpté par des randonnées dans la Sierra de Collserola. Et un rire qui faisait fondre les cœurs les plus endurcis. Elle s'était rencontrée lors d'une exposition au MACBA. Ce musée d'art contemporain où les néons clignotants et les installations provocantes semblaient refléter le chaos intérieur de Marine. Ton regard sur ce tableau. C'est comme si tu le déshabillais, avait lancé Noémie avec un sourire espiègle. Un verre de cava à la main. Depuis, elles étaient inséparables, des nuits aérées dans les ruelles pavées de la Rambla. À partager des confidences sur les toits terrasses où la Sagrada Familia veillait comme une sentinelle gothique. À s'embrasser pour la première fois sous un orage d'été qui avait transformé les rues en rivières d'or liquide. Leur amour était né dans la discrétion. Un secret doux amer que Marine chérissait comme un vin rare. Noémie. Avec sa peau constellée de taches de rousseur et ses lèvres pulpeuses qui murmuraient des promesses en catalan approximatif, avait éveillé en elle une passion qu'elle n'avait jamais osé nommer. Elle se glissait dans des alcôves oubliées du quartier gothique, où les murs centenaires absorbaient leurs soupirs. Et Marine se perdait dans l'odeur de vanille et de sel marin qui émanait de la peau de Noémie. Tu es ma lumière dans cette ville d'ombre, lui soufflait-elle souvent. Les doigts entrelacés, ignorant que les ombres étaient déjà en train de s'allonger. Ce soir-là, l'air était lourd et électricity. Un de ces soirs barcelonais où le sirocco venu d'Afrique du Nord fait gonfler les voiles invisibles des désirs inavoués. Marine rentrait plus tôt que prévu d'un atelier de danse. Son corps encore vibrant des mouvements fluides qu'elle avait exécutés sur une musique de Debussy remixée par un DJ local. L'appartement familial, perché sur la colline de Montjuic, offrait une vue imprenable sur la mer. Mais ce soir, les lumières de la ville semblaient moqueuses, comme des yeux observant un drame qui se préparait. Elle avait oublié ses clés, un détail anodin qui allait devenir le pivot de sa vie. La porte d'entrée, en bois sculpté importé de Provence, s'entr'ouvrit sans bruit sous sa poussée hésitante. Un murmure s'éleva du salon. Un rire étouffé suivi d'un gémissement bas. Animal. Le cœur de Marine se serra. Un pressentiment la traversant comme une lame froide. Elle avança sur la pointe des pieds.
Le parquet ancien craquant légèrement sous ses ballerines usées. La lumière tamisée d'une lampe art déco projetait des ombres élongatées sur les murs tapissés de soie ivoire. Et là, sur le canapé de velours vert bouteille où sa mère avait coutume de lire Proust, elle les vit. Laurent. Torse nu. Ses cheveux poivre et sel en désordre. Avait les mains posées sur les hanches de Noémie. Celle-ci, dans une robe fleurie qui glissait de ses épaules, penchait la tête en arrière, ses yeux mi-clos dans un abandon total. Leurs lèvres se touchaient. Un baiser vorace, chargé de cette urgence qui trahit les amours coupables. Marine sentit le monde basculer. Le sol se dérober sous ses pieds. Un vase Ming, héritage de sa grand-mère, se brisa à terre quand sa main heurta la console. Et le temps se figea. Noémie. Le nom sortit de sa gorge comme un râle. Un appel au secours déguisé en accusation. Les deux corps se séparèrent avec une violence de ressort tendu. Laurent se redressa. Son visage blême. Les yeux écarquillés de panique. Marine. Ce n'est pas. Attends, balbutia-t-il. Mais elle ne l'entendait plus. Noémie. Les joues rougissantes. Se couvrit la poitrine d'un geste instinctif. Ses lèvres tremblantes. Marine. On n'a pas pu résister. C'est plus fort que nous. Les mots la frappèrent comme des gifles. Plus fort que nous? Plus fort que les nuits passées à se jurer l'éternité? Que les tatouages assortis qu'elles avaient faits impulsivement dans un salon tatoueur de l'aile Raval? Un petit cœur entrelacé d'une encre marine? Marine recula, trébuchant contre une chaise. Son esprit un tourbillon de trahison. Laurent. Cet homme qu'elle avait appris à tolérer pour l'amour de sa mère, se révélait être le serpent dans leur jardin d'Éden. Et Noémie? Sa Noémie? L'être qu'elle avait cru sien? N'était qu'une ombre fugitive? Une amante volée par les ténèbres. Elle s'enfuit dans la nuit. Les rues de Barcelone se muant en labyrinthe de souvenirs amers. Les fontaines de la Plaça Royale chantaient leur mélodie éternelle. Mais pour elle, c'était un requiem. Elle courut jusqu'au port, où les lumières des bateaux dansaient sur l'eau noire. Et là, seule face à la Méditerranée, elle vomit son âme en sanglots convulsifs. Comment avait-elle pu être si aveugle? Les signes étaient là, les regards furtifs de Noémie quand Laurent racontait ses anecdotes d'architecte. Les absences prolongées. Les excuses murmurées au téléphone. La jalousie. Ce poison lent avait rampé dans les veines de leur idylle sans qu'elle s'en rende compte. Les jours suivants furent un brouillard de douleur. Marine se réfugia dans son petit studio au cœur du Poble Sec. Un quartier ouvrier aux façades écaillées où les odeurs de paella et de vin rouge se mêlaient à l'air du soir. Elle coupa tout contact, bloquant les numéros, effaçant les photos de son téléphone comme on exorcise un démon. Mais les nuits étaient pires, des rêves où Noémie l'embrassait avec la même ferveur, puis se tournait vers Laurent, riant de sa naïveté. Elle errait dans les marchés de la Boqueria, mâchant distraitement des olives noires, observant les couples enlacés sans oser lever les yeux. La ville, autrefois son amante complice, lui semblait désormais hostile. Ses mosaïques de Gaudi moquant sa solitude. Laurent tenta de l'approcher. Des appels larmoyants où il jurait que c'était une erreur. Une faiblesse passagère née de la solitude partagée après la mort d'Élise. Ta mère me manque tant. Marine. Noémie. Elle ressemble à Élise. Tu sais, cette vitalité. Cette flamme. Les mots la révulsaient. Ressembler à sa mère? C'était profaner un tombeau. Et Noémie? Un message désespéré arriva un soir,
Pardonne-moi. Mon amour. C'était une folie. Un instant de vide. Reviens-moi. Je t'aime plus que tout. Mais l'amour? Songea Marine. N'était-il pas censé être un phare dans la tempête? Pas un radeau qui coule au premier grain? Pourtant, au fond d'elle, une braise persistait. Noémie n'était pas une simple traîtresse, elle était la femme qui avait appris à Marine à danser sous la pluie. À goûter le sel des larmes comme un aphrodisiaque. Leur lesbianisme? Cette identité qu'elles avaient forgée ensemble dans les cercles discrets de la communauté LGBTQ+ barcelonaise, avait été un acte de rébellion joyeuse contre un monde hétéronormé. Comment effacer cela? Marine décida de confronter le passé. Non pour pardonner, mais pour comprendre. Elle accepta un rendez-vous avec Noémie dans un café du quartier de Gracia, où les tables en fer forgé et les lampes vintage évoquaient les bistrots parisiens qu'elle aimait tant. Noémie arriva en retard, les yeux rougis. Un foulard de soie noué autour du cou comme une écharpe de deuil. Marine. Je suis désolée. Tellement désolée. Sa voix tremblait. Et pour la première fois, Marine vit la vulnérabilité brute derrière le masque de confiance. Elles parlèrent pendant des heures, le café refroidissant dans les tasses. Noémie avoua, la solitude après une rupture précédente, la proximité avec Laurent lors d'un dîner familial où le vin coulait à flots, un baiser volé qui avait dérapé. Je ne l'aime pas. Marine. C'est toi que j'aime. Toi. Avec ta sensibilité à fleur de peau. Ta façon de citer Baudelaire quand on fait l'amour. Les mots touchèrent une corde sensible. Mais la blessure saignait encore. Marine se leva. Les jambes flageolantes. L'amour ne trahit pas. Noémie. Il guérit. Elle partit sans se retourner, laissant derrière elle un silence chargé de promesses brisées. Dehors, la pluie fine de l'automne barcelonais lavait les pavés, et Marine se promit de renaître des cendres, seule mais entière. Pourtant, le destin, ce farceur cruel, n'en avait pas fini. Une semaine plus tard, un appel de Laurent, viens à la maison. Marine. Il faut qu'on parle. Et Élise m'a laissé une lettre pour toi. La curiosité l'emporta sur la rancune. Elle se rendit à l'appartement, le cœur battant. Laurent, vieilli de 10 ans en 10 jours, lui tendit une enveloppe jaunie. Les mots d'Élise, écrits d'une main affaiblie, parlaient d'amour inconditionnel, de pardon, de la fragilité des hommes. Laurent est un bon homme. Ma chérie. Il t'aime comme un père. Ne le juge pas trop durement. Les larmes coulèrent. Et dans ce moment de vulnérabilité, Laurent s'approcha. Je ne mérite pas ton pardon, mais sache que je regrette. Noémie. C'était une erreur impardonnable. Marine hocha la tête, muette. Pour la première fois, elle vit en lui non un ennemi, mais un homme brisé, un veuf cherchant du réconfort dans les bras d'une ombre. Elle ne le serra pas dans ses bras, mais une trêve fragile s'installa. La nuit tomba sur Montjuic, et Marine, assise sur le balcon, observa les lumières de la ville. La mer murmurait au loin, un chant de résilience. Elle prit son téléphone, hésita, puis envoya un message à Noémie, rencontrons-nous. Pas pour pardonner, mais pour clore. Le chemin vers la guérison était long, sinueux comme les allées du parc Güell. Mais elle était prête à l'emprunter, un pas après l'autre, vers une lumière qui, peut-être,
n'était pas encore éteinte. Les jours suivants s'étirèrent comme une toile de soie tendue à l'extrême, prête à se déchirer au moindre frisson. Marine errait dans les venelles de Barcelone avec l'obsession d'une funambule, évitant les places où elle avait ri avec Noémie. Les bars à absinthe où elles avaient scellé leur premier baiser d'un shot brûlant. La ville, avec ses mosaïques éclatantes et ses fontaines baroques, lui rappelait sans cesse la beauté fragile de ce qu'elle avait perdu. Elle se réfugia dans la danse. Ces heures interminables au studio où le corps devient parole, où la sueur efface les traîtrises. Ses chorégraphies se firent plus sombres, inspirées des tourbillons de Rodin, des sculptures de marbre où la passion et la douleur se fondent en un élan éternel. Noémie respecta le silence imposé, mais ses présences spectrales hantaient les réseaux sociaux, une story Instagram d'un coucher de soleil sur la plage de Barceloneta. Un post sur une expo d'art queer au CCCB, avec une légende cryptique dans l'ombre. La lumière persiste. Marine scrollait compulsivement, le cœur pincé, se demandant si ces mots étaient pour elle. La tentation de répondre grandissait, un poison sucré qui la rongeait. Elle consulta une thérapeute, une femme d'une quarantaine d'années aux cheveux courts teints en bleu, installée dans un cabinet aux murs couverts de mandalas catalans. La trahison n'efface pas l'amour, Marine. Elle le redéfinit. Ses paroles, prononcées avec l'accent doux de Valence, devinrent son mantra. Un soir de novembre, alors que les feuilles des platanes jaunissaient les trottoirs de la Passec de Gracia, elles se retrouvèrent au café El Xampañé, ce lieu mythique du Born où les murs suintent l'histoire et où les verres de cava pétillent comme des bulles de souvenirs. Noémie était là. Plus belle que jamais dans un pull oversize en laine mérinos et un jean slim qui moulait ses courbes athlétiques. Ses yeux verts, soulignés d'un trait d'eyeliner discret, brillaient d'une lueur suppliante. « Merci d'être venue, murmura-t-elle en s'asseyant. Ses doigts effleurant accidentellement ceux de Marine, un contact électrique qui raviva les braises. Elles commandèrent des anchois marinés et du pain croustillant frotté à l'ail. Mais la nourriture resta intacte. Noémie parla d'abord. Sa voix un filet d'eau claire sur des pierres rugueuses. Laurent m'a approché un soir où tu étais en répétition. Il était saoul, perdu dans ses regrets pour Élise. Il m'a dit que je lui rappelais tant ta mère la façon dont tu ris. Marine. C'est le sien. Un baiser. Puis. Je me suis laissé emporter. La culpabilité m'a rongé dès le lendemain. Marine écouta, les mâchoires serrées, visualisant la scène comme un film muet en noir et blanc. Et moi? Dans tout ça? Où étais-je? Une spectatrice invisible? La conversation dérapa vers l'abîme. Des accusations fusant comme des flèches empoisonnées. Tu étais si distante ces derniers temps? Marine. Toujours dans tes danses? Tes doutes sur nous? J'avais besoin de me sentir vivante. Les mots de Noémie blessèrent plus que la trahison elle-même, révélant les fissures qu'elles avaient ignorées. Marine se rappela leurs disputes étouffées, sur l'avenir? Sur le coming out auprès de Laurent? Sur cette peur viscérale de l'engagement qui la paralysait depuis la mort de sa mère. L'amour n'est pas une danse solitaire? Noémie. C'est un tango? Où l'on tombe ensemble. Pourtant, au milieu de la tempête verbale, un moment de grâce surgit. Noémie prit la main de Marine. Ses paumes chaudes contre la peau froide. Je t'aime encore. Plus fort qu'avant. Parce que j'ai vu l'abîme sans toi. Le regard de Marine vacilla. Et pour la première fois, elle pleura ouvertement. Les larmes salées se mêlant au cava renversé sur la table. Elles sortirent dans la nuit, marchant côte à côte sans se toucher, le long des remparts du parc de la Ciutadella où les palmiers centenaires veillaient sur les amours naissantes et perdues.
De retour chez elle, Marine ne dormit pas. Elle fouilla les tiroirs de l'appartement familial, qu'elle n'avait pas visité depuis l'incident, et trouva un album photo jauni. Élise y souriait, radieuse, aux côtés de Laurent lors de leur lune de miel à Séville, les azulejos bleus en fond. Une photo la frappa, sa mère, jeune, dansant un flamenco passionné, les yeux fermés dans une extase totale. La vie est une danse, ma fille. Ne crains pas les faux pas, avait-elle écrit au dos. Ces mots, comme un écho du passé, la poussèrent à appeler Laurent le lendemain. Il l'invita à dîner. Non dans l'appartement maudit, mais dans une bodega du quartier de Sang, où les jambons ibériques pendaient comme des trophées et où un guitariste strumait des mélodies gitanes. Laurent arriva en chemise blanche impeccable. Mais ses yeux trahissaient l'insomnie. Je pars. Marine. Retour en France. Je ne peux plus vivre ici. Avec ces fantômes. Elle hocha la tête, surprise par la vague de soulagement qui l'envahit. Ils parlèrent d'Élise, de souvenirs tendres, les pique-niques sur la plage de Sitges, les Noëls provençaux avec des bûches au chocolat. J'ai trahi ta confiance. Et celle de ta mère. Pardonne-moi si tu peux. Marine le regarda longuement. Le pardon n'est pas un cadeau, Laurent. C'est un choix. Et je choisis de te laisser partir. Le lendemain, Noémie l'attendait devant le studio de danse. Un bouquet de lavande de la Provence à la main, un clin d'œil à leurs racines françaises. Je ne te demande rien, Marine. Juste une chance de recommencer. Elles marchèrent jusqu'au front de mer, où les mouettes criaient leur liberté. Là, sous le regard indifférent du W hôtel scintillant comme un diamant, Marine l'embrassa. Un baiser hésitant d'abord, puis fougueux, chargé de tous les non-dits. On essaie, Noémie. Mais lentement. Comme un vin qui se bonifie avec le temps. Les semaines suivantes furent un ballet délicat d'émotions. Un pas de deux où chaque mouvement était mesuré. Elles redécouvrirent leur corps dans la intimité de l'appartement de Marine, où les rideaux de lin filtrent la lumière du matin, peignant leur peau nue de reflets dorés. Noémie, avec sa douceur infinie, apprit à Marine la patience, massant ses épaules nouées après les répétitions, cuisinant des ratatouilles provençales qui embaumaient l'air de romarin et de thym. Marine, en retour, lui offrit des poèmes de Verlaine, récités à voix basse dans le creux de l'oreille, des mots qui faisaient frissonner l'âme autant que la chair. Mais le passé n'était pas mort, il agonisait, prêt à ressurgir. Un soir, lors d'une soirée queer au club Apollo, où les beats électroniques pulsaient comme un cœur affolé, Marine aperçut une silhouette familière au bar. Laurent. De passage avant son départ définitif, buvant un verre seul. Noémie se raidit à ses côtés. Allons-nous-en, murmura-t-elle. Mais Marine secoua la tête. Non. C'est maintenant ou jamais. Elles s'approchèrent. Et ce qui suivit fut une conversation surréaliste. Un triptyque de regrets et de réconciliation sous les stroboscopes multicolores. Laurent s'excusa à nouveau, les yeux humides. J'ai été faible. Vous deux. Vous êtes la beauté que Élise aurait voulu pour toi. Marine. Noémie. Surprise. Tendit la main. Merci de nous avoir réunis. D'une certaine façon tordue. Un rire nerveux échappa à Laurent, brisant la glace. Ils trinquèrent à l'absurde, à la vie qui tisse ses drames comme un roman de Zola. Et pour la première fois, Marine sentit la famille se reformer.
Non dans le sang, mais dans le pardon. Pourtant, le doute persistait en elle comme une ombre tenace. Était-ce réel? Cette paix fragile? Ou une illusion née de la fatigue émotionnelle? Elle confia ses peurs à Noémie lors d'une escapade à Montserrat. Ces montagnes mystiques où les monastères perchés défient le ciel. Assises sur un rocher, face à la vallée verdoyante, elles parlèrent de l'avenir. Je veux un engagement, Marine. Pas des promesses en l'air, mais un contrat d'âme. Marine. Le vent fouettant ses cheveux. Acquiesça. Alors, épousons-nous. Pas demain, mais bientôt. Ici. En Espagne. Avec la mer comme témoin. La joie fut de courte durée. À leur retour, un appel anonyme, une amie commune, murmurant des rumeurs. Noémie voit encore Laurent en secret. Des messages. Des rencontres. Le cœur de Marine se serra comme dans un étau. Était-ce une nouvelle trahison? Ou le poison du doute qui s'infiltrait? Elle confronta Noémie. Les mots aigres jaillissant comme du vinaigre. Dis-moi la vérité. Noémie pleura, niant farouchement. C'est fini. Marine. Il est parti hier pour Marseille. Mais les semences du soupçon étaient plantées. Et la tempête couvait à nouveau. Dans les jours qui suivirent, Marine sombra dans une mélancolie proustienne, revisitant les lieux de leur amour comme des stations du calvaire. Le marché de Santa Catrina, avec ses dômes de céramique colorée, où elles avaient acheté des fruits exotiques, la Casa Batlló, dont les courbes ondulantes évoquaient les corps enlacés. Elle dansa une chorégraphie solo. Un cri muet dédié à la perte. Acclamé par un public ému lors d'une performance au titre grec. Noémie assista, cachée dans l'ombre. Et après, elles se réconcilièrent dans les coulisses. Un baiser salé de larmes et de sueur. Mais le vrai test vint avec l'hiver. Laurent envoya une lettre depuis la France, confessant son amour persistant pour Noémie. Un aveu qui rouvrit les plaies. Je ne peux pas l'oublier. Pardonnez-moi. Marine. Lisant ces lignes, sentit la rage monter. Était-ce la fin? Ou le catalyseur d'une vérité plus profonde? Elle organisa une confrontation finale, invitant Laurent à revenir pour une soirée d'adieu à l'appartement. Noémie accepta, pâle mais résolue. La nuit fut un théâtre d'ombre. Des verres de rioja en silence. Des regards qui se croisent comme des épées. Au climax, Marine explosa, choisie. Noémie. Lui ou moi. Pas de demi-mesure. Le silence s'étira. Oppressant. Puis Noémie se leva. Les yeux fixés sur Marine. Toi. Toujours toi. Elle tendit une enveloppe à Laurent, des lettres qu'elle avait écrites. Non envoyées. Exprimant sa culpabilité et son amour pour Marine. Pars. Et emporte ça. C'est fini. Laurent. Brisé. Quitta la pièce sans un mot. La porte claquant comme un point final. Dans les bras l'une de l'autre, Marine et Noémie pleurèrent. Un cataclysme émotionnel qui lava les scories du passé. L'aube se leva sur Barcelone. Rosée et pure. Et avec elle, une promesse renouvelée. Leur amour, forgé dans le feu de la trahison, en sortit plus fort, plus humain, un roman français en pleine terre espagnole, où la passion danse avec la douleur, et où le pardon est l'ultime acte de courage. Le printemps barcelonais éclata en une symphonie de couleurs. Les amandiers en fleurs bordant les avenues comme des guirlandes nuptiales.
Et avec lui vint une renaissance pour Marine et Noémie. Elles décidèrent de sceller leur engagement lors d'une cérémonie intime à Sitges, cette perle de la Costa Dorada où la mer embrasse les collines dans une étreinte éternelle. Sitges, avec ses villas modernistes et ses plages nudistes tolérantes, était le berceau des amours libres, un havre pour les âmes queer cherchant refuge dans la Méditerranée. Marine, vêtue d'une robe fluide en lin blanc brodé de motifs catalans, se tenait pieds nus sur le sable chaud, ses cheveux châtains tressés de fleurs d'oranger. Noémie, radieuse dans un ensemble pantalon crème, ses yeux verts pétillants sous le soleil, prononça des vœux écrits de sa main, dans les tempêtes de la vie. Tu es mon ancre, Marine. Et dans la paix, ma voile. La cérémonie fut simple. Entourée d'amis de la communauté artistique, une chorégraphe lesbienne aux dreadlocks argentés, un graphiste trans qui avait conçu leurs alliances en or recyclé, une poétesse qui lut des vers de Federico Garcia Lorca sur l'amour défendu. Pas de Laurent, mais une lettre de lui arriva ce matin-là. Un mot de bénédiction teinté de mélancolie, que votre union soit le baume sur mes erreurs. Élise serait fière. Marine la lut en silence. Un chapitre clos dans le grand livre de leur histoire. Le baiser qui scella leurs vœux fut un feu doux, applaudi par les vagues qui applaudissaient en rythme. Les mois suivants furent un idylle tissé de routines enchantées. Elles emménagèrent ensemble dans un appartement au cœur du quartier de l'Eixample. Un espace lumineux au plafond orné de moulures plâtrières, où les fenêtres donnaient sur les toits rouges et les coupoles de la Pedrera. Noémie lança son studio de design graphique, spécialisé dans l'art queer, avec des affiches pour les Pride parades qui ornaient bientôt les murs du Raval. Marine, propulsée par son succès au titre grec, intégra une troupe itinérante qui tournait en Europe, dansant des pièces inspirées de Colette et de Marguerite Yourcenar, ces icônes françaises dont les mots résonnaient en elles comme un appel ancestral. Leur intimité se approfondit. Un dialogue de corps et d'âme où chaque caresse était une confidence. Dans la chambre au drap de coton égyptien, sous la lueur d'une lampe marocaine, Noémie explorait Marine avec la tendresse d'une cartographe redessinant un continent aimé. Ton corps est une carte au trésor, murmurait-elle. Ses lèvres traçant des routes invisibles sur la peau pâle, évitant les cicatrices émotionnelles pour mieux les guérir. Marine, en retour, offrait des danses privées, son corps se mouvant au son d'un violon tzigane, invitant Noémie à la rejoindre dans un tango sensuel qui effaçait les frontières du moi. Mais la vie, cette dramaturge impitoyable, réservait encore des rebondissements. Un appel de France, Laurent. Malade. Un cancer diagnostiqué tardivement. Réclamait le pardon final de Marine. Viens me voir. S'il te plaît. Pour Élise. Noémie insista pour l'accompagner. Un geste de solidarité qui scella leur maturité. Elles prirent le train pour Marseille. Ce voyage en TGV filant à travers les paysages provençaux, vignobles violets et lavande en fleurs devenant une métaphore de leur chemin, rapide, sinueux, mais dirigé vers la lumière. À Marseille, la ville portuaire aux calanques turquoises, Laurent les reçut dans son appartement surplombant le vieux port. Amaigri, les traits tirés, il ressemblait à un fantôme de lui-même. Mais ses yeux bleus pétillaient encore d'une vitalité farouche. Vous êtes magnifiques ensemble, dit-il d'une voix rauque, serrant la main de Noémie sans amertume. Ils parlèrent des heures, évoquant Élise, les rires partagés, les erreurs qui forgent les hommes. Marine, assise près de lui pardonna enfin, un poids quittant ses épaules comme une mue. Tu n'es pas mon père, mais tu as été là. Merci. Noémie, touchante dans sa vulnérabilité,
S'excusa à nouveau, ce qui s'est passé. C'était une folie. Mais ça nous a menés ici. Laurent mourut 2 mois plus tard. Paisiblement. Entouré de lettres d'Élise qu'il relisait comme des prières. Son testament légua à Marine une petite maison en Provence. Un mas au volet vert niché parmi les vignes. Et à Noémie. Un dessin original d'un architecte catalan, un geste de rédemption. Les funérailles, sous un ciel de plomb provençal, furent un adieu humain, où Marine prononça une oraison funèbre inspirée de Camus, dans l'absurde de la vie. Nous trouvons le sens dans l'amour que nous osons. De retour à Barcelone, cette épreuve les unit plus que jamais. Elles adoptèrent un chat errant, une femelle grise aux yeux jaunes qu'elles nommèrent Élise, et transformèrent le balcon en jardin suspendu, plantant des rosiers grimpants et des herbes aromatiques. Les soirées se passaient à cuisiner des paellas végétariennes, arrosées de vin de Priorat, ou à assister à des projections de films de Almodóvar au Verdi. Ces histoires d'amour tordues qui faisaient écho à la leur. Marine composa une chorégraphie pour Noémie. Basculée. Une pièce sur la chute et la résurrection. Présentée au Mercat de les Flores sous une standing ovation. Pourtant, des ombres persistaient. Noémie, hantée par la culpabilité, eut des crises d'anxiété. Des nuits où elle se réveillait en sueur, murmurant des excuses au vide. Marine, patiente, l'accompagnait chez un thérapeute. Un homme gai d'une sagesse infinie qui les guidait vers une thérapie de couple. L'amour lesbien, en Espagne ou ailleurs, est une révolution quotidienne, disait-il. Elles apprirent à communiquer, à transformer les doutes en dialogue, les peurs en force. L'été revint, chargé de promesses. Elles partirent en road trip le long de la Costa Brava, dormant dans des calas isolés où la mer chantait des berceuses. À Cadaqués, village d'Alignins aux maisons blanches blotties contre les rochers, elles firent l'amour sur une plage déserte, le soleil couchant peignant leur corps de teintes orangées. C'est ici que je veux vieillir avec toi, souffla Noémie, ses doigts traçant des cœurs dans le sable humide. Marine, émue, répondit par un baiser. Un serment silencieux. Mais le destin, encore une fois, testa leur lien. Une offre professionnelle pour Marine, une résidence d'artiste à Paris. 6 mois au cœur de la ville lumière. Pour chorégraphier une pièce sur l'exil émotionnel. Noémie, jalouse de la distance, hésita. Et nous? La mer nous manquera. Une dispute éclata. La première depuis des mois. Des mots durs sur la peur de l'abandon. Tu me quittes comme Laurent a quitté Élise, lança Noémie. Blessée. Marine, le cœur serré, choisit de refuser l'offre. Paris attendra. Toi, tu es ma patrie. Ce sacrifice, loin d'être un fardeau, devint un pont vers une intimité plus profonde. Elles lancèrent un projet commun, un court-métrage sur leur histoire, réalisé par un ami cinéaste, présenté au festival de Sitges. Les images, tournées en 16 mm granuleux, capturèrent leur tendresse, des plans de mains entrelacés sur les marchés, de rires partagés sous la pluie, de regards qui disaient « Je te choisis ». Encore et toujours. Le film remporta un prix. Un hommage à la résilience lesbienne dans un monde qui encore les marginalise. À l'automne, une surprise, Noémie, lors d'un dîner aux chandelles sur leur balcon, mit un genou à terre, une parodie joyeuse des traditions hétéros. Marine, veux-tu m'épouser pour de vrai? Pas juste un engagement, mais un oui légal. Ici en Espagne où l'amour est loi depuis 2005. Les larmes coulèrent.
Et le « oui » fut un cri de joie, amplifié par le bruit des vagues lointaines. Les préparatifs du mariage devinrent une fête de la vie, robe cousue par une couturière queer de Gracia. Invitation ornée de motifs inspirés de Miro. Un menu fusion franco-espagnol avec escargot à la catalane et tarte aux pommes normandes. La cérémonie. Sur la plage de Sitges au crépuscule. Fut un tableau vivant, le soleil plongeant dans la mer. Des guirlandes de lumière suspendues aux palmiers. Des discours émouvants de leurs amis. Marine et Noémie. Échangeant des alliances gravées d'un basculé pour toujours. S'embrassèrent sous les applaudissements. Un moment de pure humanité. La nuit de noces. Dans une posada blanche au balcon fleuri. Fut un feu d'artifice sensuel. Leur corps se redécouvrant avec une urgence nouvelle. Comme si chaque caresse effaçait une année de douleur. Nous sommes invincibles, murmura Marine. Lové contre Noémie. Le cœur battant au rythme des vagues. Pourtant, même dans le bonheur, des nuances sombres persistaient des nouvelles de France. Où la maison provençale attendait. Symbole d'héritage et de cicatrices. Elles y passèrent leur lune de miel, marchant parmi les vignes, visitant le mas où Élise et Laurent avaient rêvé d'un avenir. Là, dans le silence des champs de lavande, Marine pardonna pleinement, semant des graines métaphoriques de réconciliation. Leur histoire, tissée de drames et de lumière, devint un témoignage discret dans les cercles barcelonais, des ateliers sur l'amour queer, des panels où elle parlait de trahison et de guérison. Marine dansa une pièce finale. Renaissance. Un hymne à l'amour qui triomphe. Et Noémie illustra un livre de poèmes sur leur voyage. Ainsi, dans la tapisserie de la vie, leurs fils s'entremêlèrent, formant un motif beau et imparfait, profondément humain. Les années s'écoulèrent comme les eaux paresseuses du Guadalquivir, portant Marine et Noémie vers des horizons inattendus. Où l'amour, loin d'être une ligne droite, se courbait en arabesques infinies. À 30 ans, Marine était devenue une chorégraphe reconnue. Ses pièces jouées au Théâtre du Châtelet à Paris et au Lycée de Barcelone. Des ballets où les corps lesbiens se mouvant en harmonie défiaient les normes. Inspirés par les passions de Georges Sand et d'Alfred de Musset. Noémie, quant à elle, avait transformé son studio en une agence florissante, concevant des campagnes pour des marques engagées, des logos arc-en-ciel qui ornaient les prides de Madrid et de Lisbonne. Leur appartement de l'Exemple, désormais un cocon familial, abritait Élise le chat. 2 chaises hautes pour des projets d'adoption futurs, et des murs couverts de photos pas de celles du passé douloureux, mais de moments volés, un pique-nique à Montserrat, un baiser sous la neige rare de Barcelone. Leur quotidien était une poésie vécue, imprégnée de ce romantisme français qui imprègne l'âme espagnole. Les matins commençaient par un café serré sur le balcon. Noémie lisant Le Monde tandis que Marine esquissait des pas de danse sur un carnet. Les soirs, elle dînait dans des tabernas du Born, partageant des tapas et des regards complices, riant des anecdotes de la journée. L'intimité n'avait rien perdu de sa flamme, au contraire. Elle s'était affinée. Comme un vin de Jerez vieilli en fût de chêne. Dans la pénombre de leur chambre, éclairées par une guirlande de lanternes marocaines, elles exploraient des territoires nouveaux, des jeux de rôle inspirés de littérature érotique, des massages aux huiles essentielles de lavande qui menaient à des extases lentes, murmurées. Mais la vie, fidèle à son essence dramatique, ne les épargna pas. Une grossesse par insémination artificielle, tant désirée, se solda par une fausse couche au 4e mois. Noémie, qui portait l'enfant, sombra dans une dépression profonde, son corps athlétique se recroquevillant sous le poids du deuil. Pourquoi nous,
Marine? Pourquoi ce refus? Les nuits étaient hantées par des sanglots. Et Marine, démunie face à cette douleur, se rappelait les mots d'Élise, la perte forge la force. Elle organisa des retraites dans les pics de l'Europe, des randonnées où le vent des sommets balayait les larmes, et des thérapies holistiques avec une sage-femme lesbienne de Bilbao. Lentement, Noémie remonta, tatouant un petit phénix sur son poignet, symbole de renaissance. Cette épreuve les transforma, les rendant plus vulnérables, plus tendres. Elles décidèrent d'adopter, naviguant les méandres bureaucratiques espagnols avec une patience d'ascète. 1 an plus tard, arriva Sofia. Une petite fille de 4 ans aux boucles noires et aux yeux curieux, orpheline d'une famille andalouse brisée. Son intégration fut un chaos joyeux, des nuits blanches bercées de comptines en catalan, des dessins d'enfants couvrant les murs, des fous rires quand Sofia mimait les danses de Marine. Noémie trouva en la maternité une vocation nouvelle. Écrivant un blog sur l'adoption queer, tandis que Marine chorégraphia une pièce pour enfants, Petit pas d'amour, jouée dans les écoles de Catalogne. La famille s'épanouit. Mais les fantômes du passé ressurgirent lors d'un voyage en Provence. Le mas de Laurent, entretenu par un cousin, les accueillit avec ses volets verts et son puits ancien. Sofia courait dans les vignes, ramassant des raisins mûrs, tandis que Marine et Noémie, assises sous un olivier centenaire, parlaient de l'héritage. Il nous a donné ça. Malgré tout, dit Noémie, caressant une pierre gravée du nom d'Élise. Une boîte oubliée dans le grenier révéla des lettres, celle de Laurent à Élise. Passionné. Et un journal où il confessait son amour coupable pour Noémie comme un symptôme de veuvage. Il était humain. Imparfait, murmura Marine, refermant le couvercle sur ses secrets. De retour à Barcelone, elles fondèrent une association. Basculer ensemble. Un soutien pour couples LGBTQ+ confrontés à la trahison ou au deuil. Les ateliers, tenus dans un local du Raval aux murs peints de fresques colorées, attiraient des âmes en quête, des jeunes lesbiennes andalouses fuyant l'homophobie rurale, des couples trans de Valence luttant pour l'adoption. Marine animait des sessions de danse thérapeutique, où les corps libérés racontaient leurs histoires, et Noémie facilitait des cercles de parole, sa voix douce tissant des liens invisibles. Sofia, avec son innocence, dessinait des cœurs pour les participants, un rappel que l'amour guérit les fractures. À 40 ans, leur amour avait mûri en une saga épique, un roman à la Balzac où les passions se heurtent aux réalités. Marine, grise aux tempes, dansait encore, ses chorégraphies plus introspectives, explorant le vieillissement queer. Noémie, ses taches de rousseur accentuées par le soleil, exposait ses illustrations dans des galeries de Paris, revenant toujours à Barcelone comme à un port natal. Sofia grandissait. Curieuse de leur histoire, maman Noémie. Pourquoi tu as embrassé l'homme avant maman Marine? Les explications, adaptées à son âge, devenaient des leçons de pardon, parfois. On se trompe. Mais l'amour vrai nous ramène. Un soir d'été, lors de la Festa Major de Gracia, où les rues se parent de décors follement imaginatifs, elles se promenèrent main dans la main, Sofia sur les épaules de Marine. Les feux d'artifice éclatèrent, peignant le ciel de gerbes dorées, et Noémie s'arrêta, les yeux brillants. Tout a basculé ce soir-là. Mais regarde-nous, entière, aimante. Marine l'embrassa. Un baiser chaste mais profond. Sous les acclamations de la foule anonyme. Leur fin ou plutôt leur continuation fut humaniste. Sans triomphe absolu ni tragédie finale. La vie les porta vers des joies simples,
Des voyages en train vers Séville pour des spectacles de flamenco. Des hivers provençaux au Mas. Où elles écrivaient un livre à 4 mains. De la trahison à l'éternité. Un témoignage romancé de leur odyssée. Sophia, ado rebelle, découvrit son orientation fluide. Soutenue par des mères qui avaient marché le chemin avant elle. Dans la tapisserie du temps, Marine et Noémie étaient des fils d'or, entrelacés dans la trame du monde. Leur amour, né d'une chute, s'était élevé en cathédrale gothique, avec ses voûtes hautes et ses vitraux colorés, un monument à la résilience humaine, à la beauté des cœurs qui osent aimer malgré les basculements. Et à Barcelone, sous le regard bienveillant de la mer, elle vivait, dansait, aimait, pour toujours.